Inuk kinaloon niit pimoosivis sollun sukataattok kisimangu sakattap. Steffen Nikolaj Schmidt Knulst i materapunga 27 nu giver rapunga nu mel en ungerslung der er mange kun umundne melslung umundne nævr rapunga mange Timmer somkring er jeg slags bil det silet dårmel og Timmersortuanon nikung sille toimeli. Tää inui pingua, tää atsaa allartippaa 2000 tollimi. Tää vaa fjopnim atsaa allullu. Lukilailaa, ikke snart til det, nej. Det må søge et sort i ærlubbing, men sikkert. Man er ikke godt ærlutarinerua nukkes sannet. Og det snit nemme ærlertippere, der siger sionne. Siu aku tak tahu semua asal ceriam, tapi mama nak asal nerua. Jun tak kucing aku asal si tak cimasan. Inui pingua tani, ma imet tenemi sol nukion nikuisuan imet siuaya. Tuonne joppun teknik nelyytki tässä on selynnät päivä annan niin kyllä. Tääkin siellä pississä annan. Sukka soorissa on 2014 pohtuli jättöpässäriä saa. Tää kassaria on mullun ilum. Kanomma. Yläsukten kuissa nollunga. 2012 meil. 14 tungan ilaisuuttaan ikuunginna sool timassoria lääkin nahtallun ilääni annal. Nuen nammet. Tää ajattaa, et tukertekki sukkasoorissa on portuliahtori ja saamik tää mainui pingoa tätään pissutsiivaa ajattelutsoria saa pilona. Timmerson kan ilin idua kodatinga kan pingaavutraptinga. Pingaavutrapto on jossu pysytikilu ossingitumik ua innasluut kaama. Tist ADHD-trapta anna.
Tässol. Missiisanne kuin timersungi pelaile rangam soissua, asamaroissua tällöin sol. Sopessuan solsulunne ajoittokarjana sa. Tää timersorangam soissua iluaus tällöin asoroissuan nekulun. Skutuinnen tällöin. Tääs nämmessikäänget. Oqiliallaruissuartarluga taa angerlaraangammisigisarlung ullutaan angusaqarsimallung taa sunilluartar Tikin ikkut Tässä mi. Kissessä on pitää. Kissessä on jo suli. Sä päätä kun nää nyt pingäsi sisemme. Treenat tannik. Ikilisin niinku nää rahtaan korjaan. Tääpäni pinnerussu ullottarsu. Kisetetti mangon affiningonnos antriin, että taas ottuu. Nukissa kävis sottut misiään. Maatsa! Kisi meikkaan, kun sopinkas on onnikkut tunnit. Vielä annikli parangit tossa on treenotta. Tää kisi jää. Asi rengis. Uuta maa sinu arak. Kisi päiviä, että kannit sit maa nuen nomna osapni pidossa ytinen. Enää ikin! Am imakangit tosuam kisisirapi. Emergency. Shuti masonniku. Pingaotit irin aunikui. Mäkkäläs näette mäkkäs rekordtiliigan massoria. Tää one foot high kick, two foot high kick kemil rekordtiliigan mä sijonna. 2020 kiimmottu säilyä, että tää se koron pissu täysyni äiviki kiimmil unit sinne rappu. Soissu ennikäs lupa juusekkaluakpunga. Täksiä kasaan nappung unifiune viengitto stullissääni mupiakas salluan on jaksen so inuit tupetsin jaksarissuukka so tekutit silluan jakpunga taas soissu 2020 Tää kiim nillummet maassa päätäkunnassa jokkuslu ikkisimaariallun kinisimaallit taalaariall nilluttumut karsäätik aakkissorluan ja saakkissaattaret taallukit Tää kiim aallattimmet ullusiullun tuufuutiulliuun Tässä ne soojussua maa Inui pingua taakatin meluisimassu afian syynikkoorat. Iluam merkat inui syttyl inassimasokatikkel iluam siunnassungilik. Pissuti elusol. Kassasluanni assarini jäämäsol. Kanummaa. Kassasluanni assarikkissaasluma. Fokuseerikkissaanni assarilum.
Tästä on maalis. Tukikökkä maavi, mä taas olen rekordtilleen saanut. Tämä on vuonna futsin. Tämä mä tukkissa. Kisi miin näyvillun iluemakkassa on jossa kissaakin näyvillä. Se on nyt sinun raput. Nuu minun on nikult. Tämä raput. Kun mennä minun nikult. On. Kano, misikin fiivi. Illa kaffissa on miik. Nuu miik, kun mennä minult. Pissu tjeluu inuunaa mun misiinna päyttyssä nonni kouluttissani. Sivi sulahtoo jossua maangalni jassaini kuunga. Et niim tämän kiemmat put. Tää kanomaa. Aapas saa sun aftissin nää pilluu asen iltoo put. Tää sivi soo jossua mua maangalni jassaini kuunga. Soo jossua. Aatis. Inu pelaaju niku gama issut sool unataasartoq kukuttisar imeraajuttoq sool qanuqissuun sooqarsinnaagun maannakkum naleqqiullu suungilanga taamanikkut sool nu pilloqarfiat qeqqan kumaaqataaruyuuginnarpun taamatuusissuu Tätsillinniaktarlut tämäkkö kyyssuin. Tääkisiä maangaktussan oma. Soissua syliikäluokpunga. Mä kammatsin. Mä kiu effepä jäiysessua maangalniassaajunga. Pingasun syliffekaaluvallunga. Ksetään omnitessaa maaniittu. Okeluukkaan, että äkissarsiaan ja mokafiisallu. Vähän imaittungua, mä mikattoo omaa, että kun sinne ängilänä uhkukutsin ihan nollu. Esso oissua inuun onnitessa pissenge sytiiruissua, niin kuin se on osiiruissua, niin kuin se on inuunneli, niin kuin saa sungiusima, niin kuin se on. Så som i som är kanning är så en rörelsen är som solerial, kulturell, immaterial, innan nattal. Så där är man ukiut masslupping är så inget sådan är vi inte kugam. Där februar. Så typ när silos så är just när du lär dig. Aapas saa, aatis maannak aapas saa okaluutsuru jool. Anna anna tsiguinna palaakpaa. So, ammi kattoo tuohan nottin. Ammi kattoo naa tuohan naamu mille ufku kutsini jään nallim. Angelikku. Aa, sit jää sakkaa tämän pilitsis suok maanga. Ta ua kunnat tuol. Oh, oi, oi. Okaisissa autotellekkelu ollen. Ajungilla akuussiin nappuun. Inuun on siipiä nommoilla piumavaa. Sitä on maakunut. Täytyy niupakka. Sitten fjot niin maan pisyssä älyäämä. Se olisi syö pissengessä siinä kuuassa. Inuun inu taakoissa syö, mutta immin tunniu siinä parasluun se olisi. Neluaaluun niin sumukalunnullun. Aatis sillä kannan maa niin kuuluvuppunga. Femma elfemsissä elfemsikkun kisiä. Se on. Sillä kattillun tämä niin kuungin nama. Kiem kaisengikku. Tää inuunen utaa onnittusen ollu. Se olisi syöpissänä niin kuun. Ämmäli on niin taas selipä yli viittämin. Köpölle kiehtuutta. Tämä on pihama. Sjotnien tikittyssä äärivallunga. Idyllisen unnuisi taakkaarama. Tämä on nyt mobiilikengin nämä. Äsengillä ei tämä mobiili tunnel jatku kukkakku. Tämä.
pukoreerik timmisartumi kiartorpunga unnuaqeqqat missaaniugunarpo ilulissan unnuuti taama taasunaaf aappam mittarfimmu taqqisimagaluartoq timmisartumill aa helikopteritikikkaangat takussanang atis niusum takussanang ta ilulissit hotel aktikkimiillung ineeqqan qanorma telefoni takuikku sianerfiyu tiuami oqqanormaa noqarfi ah hallo hallo kinana stiffi tadni pautoria saarpo sunaaf uffaq taa allaru taannangoriarlun anaana minnarraqqaruissuarnik kamaasittaartorsuullun taa nuannaartoru pississaajusittorsuullunigo anartarfimmi anillangajaavillun taatis oqaluuteerlut aqiguantikippunga aqiguaniitikkama inuunaatis tassangaanniit аллартип инуунеп илумоортоп имат куку тассан имигассанил атуэккиннан кисоуналиммаанит куку тассат мисилинникуакка кися пингасориангиккун сисамариа стамаак тикеққаамаак каммалаатигиникуусак нууммит kukuttisartuinnaavissuu pajaaramik taa tamaan tikikamaa taamaa tuinnaavissuu tammat taartulera luoam so sungiusi mangaarak taan inuunu taa tamakku ungasillini asukkarsaa tiigikkin taamat aaliang yujiinnarpaa pekkinniarni таатис инуунэ маанакку апакарпунга укиут сисамат тугаанут ингерлавгут укиусисам укиусисам тугаанингерлавгут та амту пиннааннартумик укиут пингасоққиссааригуллу паниссаарникуугу уллу тааннаққиссаа уки пингасунгорторсиортугу паниссаарпугут тассоруссуа мааннак пиллуарторуйссуу сонаммин инеқингиккалуарпугун арнаатим анаанааниппугут аа пиллуарнарторуйссуу таан ассориссуа
Tämät ikioqatigiippugut. Soissua immitsintä persossortarpugut soonalimaam. Allatuul apurfeqallattaasarpugut kisia oqaluqatigiittarpugut qissillut oqaluqatigiittarpu nilliasoqarnajorpu. Iluaqtoruissuusartaamat. Qissiivill oqaluukkaanni sun tamaa aaqqinneqarsinnaagam toqqaannaavissu. Taaso immitsintä tigeqatigiillut. Но қатигеруйо пиллуарнерторуссууманнак инуна маннак байяр ханоойч иммин нассаа синикуу иматтаан ааллар синнааваа Uagutin Adesmani, Uummannaq Uagutin. Imat 2000 nimsinnattortaani kuugama. Skammalaatik ilagaluit piileruiorpugu ataasitorluta. Aappakora aapparisaalu taakkuul piileruiorluta. Taatissangaanniit. Aappakum kammalaata aapparisaa. Kamallunaallartikkami assut skamassan uantuktilluit taa piilinini usippaanga samalussorlunnga aallartil taa aallaat kaasarfimmini amoriasaarpaa niaqqunnull umerluni taa uaniaqoo ammooriaaluaakku seqqorpallam tusaaunga ugguunaleqqortillunga ugguunal alallallun Tämä maalisok sinne tuntuuunga, ajatus anassaattorunnaapua. Tämä luvilleria saapaa syli sinne tuntuunga, itse reaktorpun soissua sokistunga. Anassaattorunna sokinaktoruissuusu. Tämä nikuikkama pisuttunga allartukkipun. Tämä Itseriä saapunga inginne pöyllunga tistäämät aam anassaattorlunga. Soissua kassaria soivun täämät sinne tuttunga. Tää akaguani annaatim anana apelikku tään sinne isumannelungi sakanäkäsiivun. Apelikkanu isumakassinnaan ostaa maalistuni. Sunaffa inuunerinikuusava unnutaanna nehemmi tässä niittuva inuunerinikuusava taataan uummaqqinnera inuunera nutaamiik aallartittu taatissangaanni iqqarsariarlu aallartit Inuk kinaluunniit pimoorussivissorlun sukataartoq kisimangusaqartaq. Thank you.